신명기 26장 울랑한 pasal 26네 하나님 여호와께서 네게 기업으로 주어 차지하게 하실 땅에 네가 들어가서 거기에 거주할 때에 apabila engkau telah masuk ke negeri yang diberikan Tuhan a l a m u kepadamu menjadi milik pusakamu dan engkau telah mendudukinya dan diam di sana 네 하나님 여호와께서 네게 주신 땅에서 그 토지의 모든 소산의 만물을 거둔 후에 담고, maka haruslah engkau membawa hasil pertama dari bumi yang telah kau kumpulkan dari tanamu yang diberikan kepadamu oleh Tuhan, alamu, dan haruslah engkau menaruhnya dalam bakul kemudian pergi ke tempat yang akan dipilih Tuhan, alamu, untuk membuat namanya diam di sana ketika CisaJaya naaga kekikir 내가 오늘 당신의 하나님 여호와께 아르나이다. 내가 여호와께서 우리에게 주시겠다고 우리 조상들에게 맹세하신 땅에 이르렀나이다 할 것이요. Dan sesampainya kepada imam yang ada pada waktu itu, haruslah engkau berkata kepadanya, Aku memberitahukan pada hari ini kepada Tuhan Allahmu bahwa aku telah masuk ke negeri yang dijanjikan Tuhan dengan sumpah kepada nenek moyang kita untuk memberikannya kepada kita. 제사장은 내 손에서 그 광주리를 받아서 내 하나님 여호와의 제단 앞에 놓을 것이며 maka imam harus menerima bakul itu dari tanganmu dan meletakkannya di depan mesbat Tuhan Allahmu. 내 하나님 앞에 내 조상은 방랑하는 아람 사람으로서 내려가 거기에서 소수로 거류하였더니 거기에서 크고 강하고 번성한 민족이 되었는데. Kemudian engkau harus menyatakan di hadapan Tuhan Allahmu demikian. Bapakku dahulu seorang Aram, seorang pengembara.

maka kami berseru kepada Tuhan Allah nenek moyang kami lalu Tuhan mendengar suara kami dan melihat kesengsaraan dan kesukaran kami dan penindasan terhadap kami Lalu Tuhan membawa kami keluar dari Mesir dengan tangan yang kuat dan lengan yang teracung dengan kedahsyatan yang besar dan dengan tanda-tanda serta mujizat-mujizat 인도하사, Ia membawa kami ke tempat ini dan memberikan kepada kami negeri ini suatu negeri yang berlimpah-limpah susu dan madunya. 여호와여 이제 내가 주께서 내게 주신 토지 소산의 만물을 가져왔나이다 하고 너는 그것을 내 하나님 여호와 앞에 두고 내 하나님 여호와 앞에 경배할 것이며. Oleh sebab itu di sini aku membawa hasil pertama dari bumi yang telah kau berikan kepadaku ya Tuhan. Kemudian engkau harus meletakkannya di hadapan Tuhan Allahmu. Engkau harus sujud di hadapan Tuhan Allahmu. Dan haruslah engkau orang Lewi dan orang asing di tengah-tengahmu bersukaria karena segala yang baik yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu dan kepada seisi rumahmu. 해, 해, 위에, 주어, apabila dalam tahun yang ketiga tahun persembahan persepuluhan engkau sudah selesai mengambil segala persembahan persepuluhan dari hasil tanamu maka haruslah engkau memberikannya kepada orang Lewi orang asing anak yatim dan kepada janda supaya mereka dapat makan di dalam tempatmu dan menjadi kenyang dan haruslah engkau berkata di hadapan Tuhan Allahmu Telah kupindahkan persembahan kudus itu dari rumahku juga telah kuberikan kepada orang Lewi dan kepada orang asing anak yatim dan kepada janda tepat seperti perintah yang telah kau berikan kepadaku tidak kulangkahi atau kulupakan sesuatu dari perintahmu itu. 내가 애곡하는 날에 이 성물을 먹지 아니하였고 부정한 몸으로 이를 아니하였고 죽은 자를 위하여 이를 쓰지 아니하였고 내 하나님 여호와의 말씀을 청종하여 주께서 내게 명령하신 대로 다 행하였사오니. Pada waktu aku berkabung sesuatu tidak kumakan dari persembahan kudus itu. Pada waktu aku najis sesuatu tidak kujauhkan daripadanya. Juga sesuatu tidak kupersembahkan daripadanya kepada orang mati tetapi aku mendengarkan suara Tuhan Allahku. Aku berbuat sesuai dengan segala yang kau perintahkan kepadaku. 원하건대 주의 거룩한 처소 하늘에서 보시고 주의 백성 이스라엘에게 복을 주시며 우리 조상들에게 맹세하여 우리에게 주신 젖과 우리 흐르는 땅에 복을 내리소서 할지니라. Jenguklah dari tempat kediamanmu yang kudus dari dalam surga dan berkatilah umatmu Israel dan tanah yang telah kau berikan kepada kami seperti yang telah kau janjikan dengan sumpah kepada nenek moyang kami, suatu negeri yang berlimpah-limpah susu dan madunya. 오늘 하나님 여호와께서 이 규례와 법도를 행하라고 내게 그런즉 너는 마음을 다하고 뜻을 다하여 지켜 행하라. Pada hari ini Tuhan Allahmu memerintahkan engkau melakukan ketetapan dan peraturan ini. Lakukanlah semuanya itu dengan setia, dengan segenap hatimu dan segenap jiwamu. Engkau telah menerima janji daripada Tuhan pada hari ini bahwa Ia akan menjadi Allahmu, dan engkau pun akan hidup menurut jalan yang ditunjukkannya, dan berpegang pada ketetapan, perintah, serta peraturannya, dan mendengarkan suaranya.

Dan ia pun akan mengangkat engkau di atas segala bangsa yang telah dijadikannya untuk menjadi terpuji, ternama, dan terhormat, maka engkau akan menjadi umat yang kudus bagi Tuhan, Allahmu, seperti yang dijanjikannya.